Ani bumung kha don koloi jompoi jolani men hingke ang tawa press of haimani ani mungtui onek viral ongkha samung tomung roni ongkhana actually men hingke jolimani karon noi ang je Michael songno borong ni viral ono nugui joli oisi borok masa bai kok salaimasi borok ano viral khlairo viral khaimani na hai borok ano kusta netaro ano joli jang na kuno phanong na aboni karonoi no oisoi ke borok viral khlairo engke ang song ang to just maharajana khabai khubai na hamjagi bo tong ang tabajrati himai bo tong tamno jani joleba no ba haiba khaika kuno sabai maliya muktri bo maliya kuno maliya ongoi tongkha engke sabo jani nangjagai tongkha engke actually main fact jolimani karon kha Michael ongkha kaisa borok IPF tiwo tongpuro tipramot hani nok huk songnai Michael number 1 tai boni norok audio footage bu nogano o channel je kuno channel no pura nongnai boni photo nongnai bepang nongnai norok naidita ani de saya boni de saya o audio footage no nogoi siang belai tension nongai ko kaisa satano ani aro viral ongkhana asuk bai to ang ordinary borong to borok khaine ni ko gya karon Michael ongkhana hani bo tipramot thawo uskang si phai asuk bai si tabo hoirani bu khaijau ka Michael bo erom je borok nai di norok video footage nongnai boni tamo nongnai bono ba sabo jane pot ba asuk tabo gang khana ka high rank result nai kusta netaro ba bono teijagai ketei thailik teijang ma haida teijang jagai ba pot barikha actually bo hai Michael no porikha ke taibu tipra sini tipra motha ba tamjanong nang pala maliya rikha ang ba ordinary borok ba tamo khainai tamo khaya saiman jaya hai pan Michael ongkha ekdom gundar boro phaibo ama haino naidi boni je samung sanai 25 लाख सानो बन्न 35 लाख सानो नाइदी तै कैसा कक के हाई 3-4 जना जे लिडर नै जे संजांनाय रक ना हय ब्रक साक द संगै ना का आमलां साइमालया बनो का तां साइमालया ब बीजेपी दंखा त्रिपुरा मथा दंखा ना हय आईपीएफ ति दंखा बनो तां साइमालया no समय का तो yang दिलिवन नगो Parawo kabano IPF tiro bai tongo boni bang kaisa viral khlai purungan mana viral ya je true fact je paran boro kok samani amo bang khairi huana songai se ang ma bono malia je dige nokbar si bayang de boba sibi tong jaka hai ka ba phaina ka ba kaham ka phaidi phaiye bai hai ka no nokjagai tongdi politics highwaisa ka tamo ka tosini bagai je maharaja ni bagai onek sengkhap sak tharai bakha thai rewoi himani ama haikani himteng bobo kaham keno seng bono kaham kano yang welcome riwo haiteng jodi sano suspend kaipan ang haipano sini maharaja ni bagai kang jan parane rewoi no himnai boyano je sapa hamteng nang karipa hamteng tongipa hamteng thai nangka thai berenai phan nangka phan berenai sini maharaja ni bagai maharaja bo okong no sina ang sabo bo siteng je ang aro indare babe kok samabo siteng tai koyeng masa ge je hamnai bo haino bono bangani dara haikano nuko ageni je dara haikano nuko bo chang bai tam jane koro bo saya nogoi phano hai hoibo hunya abo ang onek cinta karon ang bo becharai phangchino los kan tong borok siani egenso khaima rokang belai dukhu nangkha asu bumung kai tang kok sarag leya je okra sakra no ba bo sak bo saiman mansiteng ta je bu phayong ta bo sisi sono tong bo naiteng ang batamo kuni poso bo kerai poso bo naya
poso hamjaya boi hai dan khai deka khayu boi hai phaigra deka phayu ani ba tamo operad ba ongka segjara teiba ambagi nangomo press meet khayu ani je viral ong mane Michael ni teini bisi bag tongkha Michael ongkha boni proof soho angri wano bo wanjinano je rang sanmani jemon dealing khaimen pura proof soho nai ang riwoi sachi boni kono action na jagi angkabo to patini ব্যাপার ano normal bolong na ba bahika khaika amo mangani cinta kaisa tai bolong ro botong na help khaine actually Michael sono to prai ekmas si ongya phana phaiman abrong is important oi tongo onke bahika online nai di jotono je sung maharaja no thanchani mare o hamjang mane a moda ani ba ongsi amo wang kaisa dukhu ongkha dukhu mane hai je borong no ang tras khai o borok si ama hai khayu hungka ba ang belai dukhu no Michael no je bahai ke ba pot relay connect high rank rok ba ang kuno pala maliyata engka jodino viral khaine rok bo babi do khaika na hoy haine mistake do ongjaka ang borok no je nakar sano